מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף ב' עמוד א'. די מסכתא רעדט פון די הלכות פון די יום טוב פון פורים. פורים איז א יום טוב וואס איז א מיוחד'דיגע יום טוב, ס'איז ידוע די ווערטער פון די מדרש, די מדרש איז אויף משלי, שטייט כל המועדים יהיו בטלים, ימי הפורים אינם בטלים. אזוי ווי שטייט אין די מגילה וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרעם. ס'איז געזאגט געווארן א מיוחד'דיגע זאך דא אז ס'וועט נישט בטל ווערן אפילו לעתיד לבוא. ס'דא אסאך פירושים אין דעם, די תפארת שלמה אין רמזי פורים ברענגט בשם די אריזל אז מרדכי הצדיק האט ממשיך געווען א עקסטערע הארה אז א בחינה וואס איז נישט געווען פון בריאת העולם אפילו בשעת מתן תורה האט ער ממשיך געווען אין די טעג פון פורים, זאגט ער דאס איז פשט אז כל המועדים יהיו בטלים וויבאלד אז ס'וועט זיין אזא געוואלדיגע קדושה פון עולם הבא וועלן די קדושת המועדים ווערן בטל נגד די קדושת עולם הבא. אבער די ימי הפורים וועט נישט ווערן בטל ווייל די הארה פון פורים איז דאך פון אזא הייליגע פלאץ אז עס וועט נישט בטל ווערן מיט דעם גרויסע קדושה פון עולם הבא, אזוי הויך איז די טאג פון פורים. איז די משנה הייבט אן מיט די הלכות פון קריאת המגילה, מיר ווייסן עס איז דא פיר עיקר מצוות פורים, קריאת המגילה, משתה ושמחה, מתנות לאביונים, משלוח מנות, מיר הייבן אן מיט די הלכות פון קריאת המגילה, מ'וועט מקדים זיין די הייליגע ווערטער פון די זוהר הקדוש, ס'שטייט אין חלק ב' דף קצ"א, שטייט בההיא שעתא דנחת משה וקבל אורייתא בלחודוי, אין די צייט וואס משה רבינו איז אראפגעקומען און האט מקבל געווען די תורה אליין, שטייט דארטן א לשון איהו קבל אורייתא בעלמא ואפילו מגילת אסתר, ס'איז ער האט מקבל געווען די תורה אויף די וועלט אפילו מגילת אסתר האט ער מקבל געווען, די זוהר הקדוש זאגט אז ס'איז מדויק אין די מגילה, שטייט וקיבל היהודים, עס שטייט נישט וקיבלו היהודים, עס שטייט וקיבל. וקיבל גייט ארויף אויף משה וואס איז די כללות פון כלל ישראל, כללא דיהודאי, ער האט מקבל געווען אין סיני די די ענין פון מגילת אסתר, די ווערטער פון מגילת אסתר האט ער מקבל געווען תורה מסיני. אין ספרים הקדושים שטייט אז דאס מיינט אז עס איז געווארן אז די מגילה האט א דין אזוי ווי תורה שבכתב, און נישט אזוי ווי תורה שבעל פה. די גמרא וועט באלד זאגן אז אסתר האט געבעטן קבעוני לדורות, ס'איז געווארן א חלק פון כתובים, ס'איז נכתב ברוח הקודש, ס'האט א עקסטערע כח אזוי ווי תורה שבכתב, וואס דאס מיינט אז ס'ליגט אין דעם א געוואלד א געוואלד אורות און ברכות און עניינים, יעדע אות וואס איז דא אין תורה שבכתב איז דא אויף דעם תילי תילים וואס מ'קען בויען הארות, וידוע די צדיקים זאגן אז מ'קען ממשיך זיין הארות ווען מ'ליינט די מגילה. ס'ווערט נתעורר די אלע יחודים וואס מרדכי הצדיק האט געטון אין די צייטן פון פון המן. איז די טעג וואס מען ליינט די מגילה איז עקסטערע טעג, מיר הייבן אן די משנה, זאגט די הייליגע משנה מגילה נקראת בי"א, בי"ב, בי"ג, בי"ד, בט"ו, לא פחות ולא יותר. ס'הייסט הגם אז אין די מגילה שטייט אז מען קען עס לערנען י"א מיט ט"ו, דאס זענען די טעג פון דעם יום טוב, אבער ס'איז נתחדש געווארן עקסטערע ענין ביי מגילת אסתר אז מען קען עס לערנען דריי טעג פריער אויך, מען וועט זען אין די גמרא די טעם, אבער שפעטער נישט ווייל ס'שטייט ולא יעבור, אבער י"א י"ב י"ג קען מען עס אויך לערנען. זאגט די משנה, ווען קומט עס אויס? עס הייבט אן די משנה מיט די הקדמה. די ערשטע זאך איז אז נישט אלע לערנען די מגילה אין די זעלבע טאג. כרכין המוקפין חומה מימות יהושע בן נון, שטעט וואס האבן א חומה, און ס'האט געהאט א חומה פון ימות יהושע בן נון, זיי לערנען בט"ו, קורין בט"ו, דאס איז זייער טאג. כפרים, ועיירות גדולות מיינט שטעט וואס האט נישט קיין חומה מימות יהושע בן נון, כפרים מיט עיירות, קורין בי"ד, דאס איז זייער טאג. דאס איז א געוואלדיגע חידוש וואס איז געזאגט געווארן אז ס'איז דא צוויי אנדערע צייטן, ס'איז דא אזעלכע שטעט וואס זיי לערנען עס בט"ו, אזעלכע שטעט וואס זיי לערנען עס בי"ד. אלע ראשונים שטעלן זיך וואס איז פשט אין דעם, וואו האט מען געטראפן אזא זאך, מען זאל מחלק זיין די מצוות אגודות אגודות, אז אפאר אידן זענען עס מקיים אין די טאג, אפאר אין אזא טאג. אסאך מהלכים אין ראשונים מ'וועט איבערזאגן די רמב"ן, די הייליגע רמב"ן, און די ר"ן ברענגט אים דא אויף די רי"ף, די ר"ן ברענגט דאס אז ווען זיי זענען געראטעוועט געווארן ביי די מעשה פון אחשורוש, איז רוב אידן זענען שוין געווען אין ארץ ישראל, ס'איז די אידן האבן שוין געוואוינט אין אייגענע שטעט אן גוים, ער זאגט אז נאר ביי די עליה פון עזרא אביסל שפעטער, דעמאלט איז ארויפגעקומען נאך אידן, אבער רוב אידן האבן שוין געווען אין זייער אייגענע שטעט. איז ווען זיי זענען ניצול געווארן פון די גזירה, האבן אלע געפראוועט דעם יום טוב, סיי די וואס זענען אין שטעט וואס האבן א חומה, און סיי די וואס זענען אין שטעט וואס זענען אן א חומה, פרוזים, דאס מיינט עס האט נישט קיין חומה. איז דער רמב"ן זאגט אז די קומענדיגע יאר, ס'איז נישט די ערשטע יאר, די ערשטע יאר האבן אלע חוגג געווען, אלע האבן געפראוועט א יום טוב, אבער די יאר שפעטער איז נאר די פרוזים האבן חוגג געווען, ווייל פאר זיי איז דאס געווען אסאך א גרעסערע נס. וויבאלד אז זיי האבן נישט געהאט קיין חומה, האט עס געברענגט פאר זיי אז זיי זענען געווען מער חשוף צו דעם שונא, צו דעם אויב. די מוקפים וואס זיי האבן געהאט א מבצר א חומה, זיי האבן נישט געשפירט אזא געוואלדיגע גרויסע נס. איז ער ברענגט א ראיה פון די פסוק שטייט על כן היהודים הפרזים עושים את יום ארבעה עשר, שטייט נישט דארטן אין יענע פסוק וועגן די מוקפים. זאגט דער רמבן, לאחר זמן האט דער אייבערשטער אריינגעשיינט צו די אויגן עיני מרדכי ובית דינו צו מאכן א תקנה קבועה לדורות סיי פאר די פרזים און סיי פאר די מוקפים, איז מ'האט געמאכט דעם יום י א פאר די פרזים, וויבאלד אז זייער נס איז געווען א גרעסערע נס, און אויך זיי האבן אנגעהויבן די מצוה און זיי האבן עס אליין געטאן די יאר שפעטער, האט מען זיי קובע געווען בי ד. און פאר די מוקפים וואס פאר זיי איז יחסית דאס א קלענערע נס, האט מען קובע געווען ביום ט ו, בדומה צו די שטאט שושן וואס פלעגט וואס האט געהאט די יום טוב בט ו, ווייל זיי האבן נאך געהאט א מלחמה י ד. איז אין קורצן, די חילוק צווישן י ד מיט ט ו, צווישן פרזים מיט מוקפים, איז ווייל פאר פרזים איז דאס במידת מה א גרעסערע יום טוב, וויבאלד זיי זענען געווען מער אין א סכנה. די יסוד פון דעם חילוק שטייט שוין באמת אין די גמרא אין דף אין דף ה' עמוד ב', סוף די דף ה' עמוד ב' שטייט דארטן לגבי טבריה, צו טבריה האט א דין ווי מוקפת חומה צו נישט, דארטן דערמאנט די די גמרא אז מוקפים איז מער באשיצט און די נס איז דארטן אביסעלע קלענער מצד דעם וואס האט א חומה ארום און ארום. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, ס'הייסט די משנה האט מקדים געווען אז ס'דא אזא זאך וואס הייסט י ד ס'דא ט ו, יעצט זאגט אבער די משנה, לפי דעם ווי קומט אריין י א, י ב מיט י ג, י ד מיט ט ו ווייסן מיר, וואס איז וואס איז דאס די ערשטע דריי טעג? זאגט די משנה אלא שהכפרים מקדימין ליום הכניסה, ס'הייסט ס'דא פון די י ד'ניקעס ס'דא כפרים און ס'דא עיירות, די כפרים, א קליינע כפר וואס דארטן האט מען זען איז איז נישט געווען א מנין קבוע דארטן, ס'איז נישט געווען, זיי האבן נישט דווקא געוואוסט ווי צו ליינען די מגילה, האט מען געמאכט א תקנה אז זיי זאלן דאך נישט קענען ליינען די מגילה, זיי זאלן נישט וויסן ווי צו ליינען, זיי זאלן נישט האבן קיין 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 מנין, איז זיי דארפן אנקומען צו די שטאטישע מענטשן אז זיי זאלן ליינען פאר זיי, האט מען געמאכט א תקנה אז היות די בני הכפרים גייען אריין אין שטאט מאנטאג און דאנערשטאג סיי ווי סיי, רש י'ס שיטה איז אז זיי גייען אריין צו דן זיין, די בתי דינים זענען זענען געזעצן בשני וחמישי, איז מ'האט נישט געוואלט מטריח זיין זיי זאלן דארפן אריין גיין מער ווי איינמאל, האט מען געזאגט אז די טעג פאר פורים ווען זיי גייען שוין אריין סיי ווי סיי מאנטאג אדער דאנערשטאג קענען זיי דעמאלט יוצא זיין הערן די מגילה אין די שטאט, רש י זאגט אז איינער פון די בני העיר קען זיי מוציא זיין, די ראשונים זענען דן וועגן דעם, ווי קען א בן העיר מוציא זיין א בן הכפר, עס הייסט בן הכרך מוציא זיין א בן הכפר, ער איז דאך ער איז דאך אינו מחויב בו, א גאנצע רעד וועגן דעם, אבער באופן כללי די בן הכפר גייט אריין אין שטאט די מאנטאג אדער די דאנערשטאג פאר פורים און ער קען אין יענע טאג יוצא זיין די מגילה. און דאס און דאס מיינט י א י ב מיט י ג, ווי די משנה וועט יעצט מסביר זיין כיצד, ווי קומט עס אויס די אלע תאריכים, זאגט די הייליגע משנה חל להיות י ד בשני, מען גייט יעצט לפי די טעג פון די וואך, די גמרא מסביר פארוואס מען גייט יעצט מיט די טעג מיט די וואך, מ'וועט אנהייבן פון מאנטאג וואס דאס איז א פשוט'ע ציור, און מ'וועט רעדן וואס פאלט אויס וואס פורים וועט אויספאלן דינסטאג אדער מיטוואך און דאנערשטאג, אזוי וועט מען צוקומען ביז זונטאג, יעדע טאג פון די וואך וואס י ד קומט אויס, ווי ס'ווערט, ווען ס'ווערט געליינט די מגילה פאר די כפרים, פאר די עיירות און פאר די מוקפות חומה. מיר הייבן אן מיט מאנטאג, חל להיות י ד בשני, איז י ד בשני איז כפרים ועיירות גדולות קורין בו ביום, ומוקפות חומה למחר, דא איז נישט דא קיין שום חידוש אזוי ווי פריער, י ד מיט ט ו. ווייטער זאגט די משנה חל להיות בשלישי או ברביעי, איז דא די כפרים דארפן נוצן דעם עקסטערע זאך אז זיי זענען מקדימין ליום הכניסה, איז דער דין איז דאך נאר א דין אויף די כפרים, איז זיי קומט אויס וועלן ליינען אויב פורים איז אויסגעקומען י ד בשלישי, איז קען זיין זיי זאלן ליינען בי ג, מאנטאג וועט זיין איין טאג פארדעם, אויב פורים איז אויסגעקומען אויף א מיטוואך, ס'איז י ד איז אויף א מיטוואך, וועלן זיי ליינען מאנטאג בי ב, אלעמאל איז מען נאר מקדים. יעצט עיירות גדולות איז נישט דא די מושג פון מקדימין, ס'איז א גרויסע שטאט, ס'האט נישט קיין חומה מימות יהושע בן נון, אבער ביי זיי איז נישט געזאגט געווארן אז זיי עפעס ליינען פארדעם, זיי האבן נישט קיין סיבה צו ליינען פארדעם, איז עיירות גדולות איז קורין בו ביום. ומוקפות חומה למחר אלעמאל בט ו. ווייטער זאגט די משנה וואס וועט זיין אז י ד איז אויסגעקומען בחמישי, חל להיות בחמישי, איז דא איז אויך א ציור פשוט, נישטא קיין חידושים, כפרים ועיירות גדולות קורין בו ביום ומוקפות חומה למחר. זאגט ווייטער די משנה, דא איז שוין דא א חידוש, חל להיות בערב שבת, אז פורים י ד קומט אויס פרייטאג, איז כפרים מקדימין ליום הכניסה, דאס מיינט אז זיי וועלן עס ליינען איין טאג פאר דעם י ג, עיירות גדולות ומוקפות חומה קורין בו ביום, ס'הייסט די עיירות גדולות איז בפרייטאג דאס איז פשוט, דא איז די חידוש אז די מוקפות חומה וואס בדרך כלל ליינען זיי בט ו וועלן אויך ליינען בי ד, אבער איז נישט צוליב דעם ענין פון מקדימין ליום הכניסה, נאר צוליב וויבאלד אז שבת ליינט מען נישט די מגילה, די גמרא גייט זאגן גזירה שמא יטלנה בידו, האט מען געזאגט אז זיי ליינען עס פרייטאג. איז מ'האט שוין פריער גערעדט מ'קען נישט ליינען נאכדעם שטייט ולא יעבור, איז אז ט"ו קומט אויס שבת, ליינט מען די מגילה בי"ד, דאס איז וואס מ'רופט היינטיגע צייטן פורים המשולש, אז ס'איז דא הלכות וואס איז בי"ד, הלכות וואס איז דא ט"ו און הלכות וואס איז דא ט"ז, אבער קריאת המגילה איז בי"ד, אפילו פאר די מוקפות חומה אין אזא יאר. די משנה זאגט ווייטער, חל להיות בשבת, אז י"ד איז אויסגעקומען בשבת, די פריערדיגע ציור איז געווען אז י"ד איז פרייטאג און ט"ו איז שבת, דא איז י"ד בשבת ט"ו איז זונטאג, איז כפרים ועיירות גדולות מקדימים וקוראין ליום הכניסה, ומוקפות חומה למחר. איז לאמיר אפלערנען, דאס אז די כפרים ליינען ביום הכניסה דאס איז פשוט, שבת קען מען נישט ליינען, ליינט מען עס פארדעם, ווען פארדעם? די דאנערשטאג פארדעם זענען מקדים ליום הכניסה אזוי ווי אלעמאל, דאס אז די מוקפות חומה איז זונטאג דאס איז פשוט פארוואס נישט זיי זענען אין די זייער פשוטע טאג, דא איז דא א חידוש אז די עיירות גדולות איז אויך מקדים ליום הכניסה, אזוי שטייט ביי דעם ציור כפרים ועיירות גדולות מקדימים וקורין ליום הכניסה, וויבאלד מ'האט געוואלט משווה זיין אז סיי ווי סיי די עיירות ליינען נישט אין די טאג י"ד ווייל ס'איז שבת און מ'קען נישט ליינען שבת, איז ווען מ'איז שוין מקדים האט מען נישט געוואלט עס זאל זיין דריי עקסטערע תאריכים, מ'איז שוין סיי ווי סיי עוקר פון די ריכטיגע טאג, לייגט מען זיי צוזאמען מיט די כפרים דאנערשטאג. די משנה זאגט ווייטער, חל להיות אחר שבת איז די לעצטע אופן וואס קען זיין אז י"ד קומט אויס זונטאג, איז כפרים מקדימין ליום הכניסה, די כפר וועט ליינען יום הכניסה דאס איז דאנערשטאג, און דאס איז די ציור וואס איז דא בי"א, אלע אנדערע ציורים איז נישט געווען וואס מ'איז מקדים דריי טעג פריער, אבער פון זונטאג ביז דאנערשטאג אז מ'גייט אויף צוריק, קומט אויס אז מ'ליינט עס בי"א, עיירות גדולות קורין בו ביום נארמאל ומוקפות חומה ליינען מאנטאג וואס דאס איז ט"ו למחר. שוין, דאס איז די אלע ציורים וואס ס'קען זיין, און לפי די אלע זאכן וואס מיר האבן געלערנט, איז אויסגעקומען די ביאור אין די ערשטע שורה פון די משנה, אז מגילה נקראת בי"א בי"ב, בי"ג בי"ד און בט"ו. זאגט די הייליגע גמרא, מגילה נקראת בי"א מנלן, וואו איז די מקור אין די פסוקים אז מ'קען מקדים זיין און לערנען די מגילה נישט י"א מיט ט"ו נאר פריערדיגע טעג? פרעגט די גמרא מנלן, דו פרעגסט פון וועלכע פסוק מען לערנט דאס? וואס הייסט כדבעינן למימר לקמן, מען האט דאך געלערנט שפעטער אז ס'איז סך הכל א תקנת חכמים, אז חכמים הקילו על הכפרים להיות מקדימין ליום הכניסה כדי שיספקו מים ומזון לאחיהן שבכרכים, ס'איז זיי פלעגן זיין, זיי פלעגן צושטעלן די צרכי סעודת פורים פאר די בני העיירות, די מענטשן פון דעם כפר, כנראה זיי זענען געווען אזוי ווי חקלאים, זיי האבן געארבעט אין די פעלדער און אזוי ווייטער, איז וויבאלד זיי זענען פארנומען אין די טאג פון פורים צו מספק זיין די עסן פאר די אלע מענטשן, האט מען געמאכט א קולא פאר זיי אז זיי קענען ליינען די מגילה אין די יום הכניסה פארדעם. די גמרא וועט באלד פרעגן, נישט אין דף ב', שפעטער דף ד', אז פארוואס קען מען נישט זאגן אז אלעמאל זאלן די כפרים מקדים זיין, ס'הייסט מצד די משנה איז בני הכפר ליינען אויס די טאג פון פורים אפילו ווען ס'קומט אויס, ס'הייסט אויב פורים קומט אויס מאנטאג אדער דאנערשטאג, וועלן די בני הכפר עס ליינען ביום הפורים, און דעמאלט זאגט מען נישט אז זיי זענען צו פארנומען און טרוד צו מספק זיין די עסן פאר די בני העיירות, נאר ווען פורים קומט אויס דינסטאג מיטוואך, אדער לאמיר זאגן אז פורים קומט אויס פרייטאג אדער זונטאג, דעמאלטס דעמאלטס זאגט מען אז עס איז מקדים, אדער אדער שבת, דעמאלטס איז מען מקדים ליום הכניסה. אבער בכל אופן, דא שטייט דא אין די גמרא די מושג אז בני הכפרים זענען מקדים און מ'ליינט עס י"א י"ב מיט י"ג, עס איז א תקנת חכמים, כדי זיי זאלן זאלן זיין פנוי פורים צו טון וואס זיי דארפן. איז וואס אויב אזוי פרעגט די גמרא מנלן פון א פסוק? ענטפערט די גמרא אנן הכי קאמרינן, די שאלה וואס מיר האבן געפרעגט מנלן געמיינט צו זאגן אזוי, מכדי כולהו מען מוז דאך זאגן אז די אלע צייטן אנשי כנסת הגדולה תקנינהו, אז ס'איז יא מצד די תקנה וואס אנשי כנסת הגדולה האבן געמאכט פון די עצם ליינען די מגילה, מוז זיין אז זיי האבן געמאכט א תקנה מען קען עס ליינען פריער. און די גמרא איז ממשיך, דאי סלקא דעתך אנשי כנסת הגדולה י"ד וט"ו תקון, און מען קען עס נישט ליינען אין אנדערע טעג, מצד אנשי כנסת הגדולה קען מען נאר ליינען די טעג, אתו רבנן ואעקרי תקנתא דתקינו אנשי כנסת הגדולה, איז מסתבר אז ס'איז עפעס א קולא פאר די בני הכפר זאל מען מאכן אזא געוואלדיגע חידוש אז מען קען עס ליינען אין די אין די פריערדיגע טעג, וואו האט מען געטראפן אזא מושג? ס'איז דא טעג וואס איז נקבע געווארן אלס יום טוב, מען וועט זאגן אז מען קען מען קען עס טון צוליב א קולא, העט מען בלאזן שופר אפאר טעג פארדעם? העט מען העט מען שאקלען לולב אפאר טעג? אוודאי נישט! איז די זעלבע זאך קריאת המגילה, ווען נישט עס איז מרומז אין די מגילה אז ס'איז שייך ימים די טעג פאר דעם יום טוב איז אויך ראוי ומסוגל און און מען קען דעמאלט מקיים זיין די מצוות, קען נישט זיין א תקנה אז סתם אלס א קולא וואלטן די חכמים געמאכט אזא דין. והתנן מיר האבן דאך געלערנט אז אין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו אלא אם כן אז די צווייטע בית דין איז גדול ממנו פון די ערשטע בית דין בחכמה ובמנין, א שאלה אין די ראשונים וואס איז במנין, צו די זענען עלטערע, צו ס'איז דא מער דיינים אין דעם בית דין, אבער מ'קען נישט סתם מבטל זיין און מאכן נייע פרטים און א נייע חידוש דין. אלא פשיטא איז מוז דאך זיין אז כולהו אנשי כנסת הגדולה תקינו, אז די אלע טעג י א י ב מיט י ג איז אויך דערמאנט אין די מגילה, איז יעצט איז די גמרא מוסיף און מסיים די ערשטע שאלה, אויב אזוי איז היכא רמיזא וואו איז דאס מרומז? ס'איז מיר גייען יעצט צוריק צו די ערשטע שאלה פון די גמרא, נו, איז מנלן וואו אין די מגילה איז מרומז אז י א י ב מיט י ג קען מען אויך ליינען? ענטפערט די גמרא, ס'וועט זיין יעצט צוויי מהלכים, די ערשטע מהלך איז אמר רב שימי בר אבא אמר רבי יוחנן, אמר קרא, שטייט אין די פסוקים פון די מגילה לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, א לשון רבים, איז זמנים הרבה תקנו להם, איז דארטן שטייט אז די ימי הפורים קען נתקיים ווערן אין אסאך זמנים בזמניהם, איז דארטן שטייט אז מ'קען עס מקדים זיין מיט אפאר טעג. פרעגט די גמרא, האי מיבעי ליה לגופיה, דאס הייסט, די זמן פון פורים איז דאך נישט איין טאג, מיר ווייסן דאך ס'איז דא א י ד, ס'איז דא א ט ו, איז אפשר פאר דעם שטייט א לשון רבים זמניהם, אבער ווער זאגט אז מ'קען פאר י ד מיט ט ו? ענטפערט די גמרא אם כן לימא קרא זמן, ס'זאל שטיין את ימי הפורים האלה בזמן, און מ'וועט אריין קוקן אין די מגילה מ'וועט זען וואס ס'טייטש זמן, זמן מיינט י ד מיט ט ו מיינט עס ביידע. מאי זמניהם? זמנים טובי. ס'איז זמנים טובי מיינט אז ס'איז דא עפעס מער ווי די זמנים וואס ס'שטייט מפורש אין די מגילה, וויל די גמרא לערנען גייט עס ארויף אויף י א י ב מיט י ג. פרעגט די גמרא ואכתי און נאך אלץ מיבעי ליה מ'דארף עס דאך האבן אז זמנו של זה לא כזמנו של זה, דאס מיינט אז ס'דארף שטיין א לשון רבים פון זמניהם מיר צו זאגן אז די זמן פון די מוקפים איז נישט די זמן פון די פרזים, דאס מיינט אויב ס'וואלט געשטאנען זמן איז הגם אז עס שטייט אין די מגילה י ד מיט ט ו וואלט איך געזאגט בסדר, מען קען ליינען אז מען וויל י ד, אז מען וויל קען מען ליינען מיט ט ו, אבער ס'מיינט נישט אז ס'מוז זיין דווקא מוקפים בט ו און פרזים בי ד, איז פאר דעם דארף שטיין בזמניהם יעדע איינע אין זיין צייט בדווקא, ווייטער ווי אזוי ווייסט מען י א י ב מיט י ג? זאגט די גמרא אם כן לימא קרא זמנם, אין הכי נמי, די גמרא ענטפערט, ס'קען טאקע נישט שטיין זמן, ווייל ס'דארף שטיין אז ס'איז טאקע דא צוויי מיוחד'דיגע זמנים, אבער ס'וואלט געקענט שטיין זמנם, יעדער איינער אין זיין צייט, מאי זמניהם, שמעת מינה כולהו, קען מען לערנען די אלע לימודים, פון די ווארט זמניהם קען מען לערנען אז ס'איז דא צוויי טעג, און אז י ד איז אין איין טאג, ס'הייסט די מוקפים איז אין איין טאג און פרזים אין א אנדערע, און פון זמניהם לערנט מען אז ס'איז דא נאך טעג חוץ י ד מיט ט ו, וואס מ'וועט באלד זען ווי מ'ווייסט אז ס'איז י א מיט י ג, אבער מ'ווייסט אז ס'איז דא נאך. פרעגט די גמרא, אין הכי נמי דו ווייסט אז ס'איז דא נאך, אבער אפשר אויב אזוי אימא זמנים טובי, אפשר ווער ווייסט אפשר קען מען מאכן גאר אסאך, ווי ווייסט מען נאר די דריי טעג, אנדערע ראשונים זענען מוסיף, אפשר די גאנצע אנהויב פונעם חודש, אין הכי נמי סוף חודש שטייט ולא יעבור אז מען זאל נישט מאכן שפעטער, אבער אפשר שטייט דאך החודש אשר נהפך מיגון לשמחה, וואלט עס אפשר געמיינט די גאנצע חודש. ענטפערט די די גאנצע אנהויב חודש ביז פורים, ענטפערט די גמרא, זמניהם דומיא דזמנם, שטייט דאך אין די זעלבע ווארט י ד מיט ט ו, און אין די ווארט אליין איז מרומז די אנדערע טעג אויך, לערנען מיר פון דעם מה זמנם תרי, די עיקר זמן איז צוויי טעג, אבער זמניהם תרי, איז די טעג וואס איז נתוסף געווארן און נתרבה געווארן איז אויך נאר נאך צוויי טעג, אזוי ווי ס'איז דא צוויי עיקר טעג איז דא נאך נאך אזויפיל טעג אזוי ווי די עיקר טעג איז נאך צוויי טעג. איז די גמרא ממשיך, נו, אז דו לייגסט צו צוויי, וואלט געדארפט זיין ואימא תריסר ותליסר. ס'הייסט אויב י ד מיט ט ו זענען די עיקר, ווען מ'לייגט צו נאך צוויי איז דא י ב מיט י ג, וואו האט מען געלערנט י א? ענטפערט די גמרא כדאמר רב שמואל בר יצחק, אזוי ווי רב שמואל בר יצחק האט געזאגט נאך אפאר שורות אין די גמרא, אז י ג, ס'הייסט י ג אדר, זמן קהילה לכל הוא, ולא צריך לרבויי. דאס איז זיכער א טאג וואס מ'קען ליינען, וויבאלד דאס איז די טאג וואס אלע האבן זיך צוזאמענגענומען להינקם מאויביהם, סיי אין שושן סיי אין אלע אנדערע פלעצער, שטייט דאך אין די מגילה אזוי, דארף מען נישט קיין פסוק צו מרבה זיין י ג, י ג ווייס איך ממילא, ס'איז פשוט, דעמאלטס איז געווען די עיקר הנס. איז די גמרא זאגט, איז הכא נמי, אזוי ווי רב שמואל בר יצחק האט עס געזאגט בקשר צו די אנדערע לימוד, איז דא לגבי אונזער לימוד וועלן מיר עס אויך זאגן, אז י ג זמן קהילה לכל הוא ולא צריך לרבויי. קומט אויס אז י ד מיט ט ו איז די עיקר, י ג ווייס איך ממילא ווייל דעמאלטס איז געווען די טאג וואס זיי האבן זיך צוזאמגענומען, און אז איך בין מוסיף נאך צוויי טעג אזוי ווי די עיקר צוויי טעג איז מען מוסיף י א מיט י ב, דאס איז די מקור פון אונזער משנה. פרעגט די גמרא ואימא שיתסר ושיבסר, אפשר אז מען איז מוסיף צוויי טעג זאל עס זיין מען איז מוסיף ט ז מיט י ז, ענטפערט די גמרא ולא יעבור כתיב, ולא יעבור מיינט אז מען זאל נישט אריבער גיין די טעג, ביז די טעג מוז מען ליינען נאכדעם קען מען נישט ליינען. ידוע אז חסידים האט נישט געזאגט קיין תחנון שיתסר מיט שיבסר, מען האט עס געפראוועט א יום טוב. זאגט פון די חוזה אז אלס א הוה אמינא פון די גמרא אז שיתסר ושיבסר זאל זיין טעג וואס איז ראוי למגילה, דאס איז שוין ווייזט אז ס'איז דא עפעס א גאנג, די כח פון א הוה אמינא פון די גמרא איז שוין מען ווייסט אז ס'איז טעג וואס וואלט געווען א מקום לומר אז ס'איז מסוגל ליום טוב. דאס איז אלעס געווען די ערשטע מהלך. וואס לסיכום לערנט מען י א י ב מיט י ג פון די ווארט בזמניהם וואס ליגט אין דעם נאך טעג. זאגט יעצט די גמרא ר' שמואל בר נחמני אמר, נאר ער האט געלערנט אז אמר קרא ס'איז דא א אנדערע פסוק, די פסוק זאגט אז מען פראוועט די טעג כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, אזוי איז די לשון פון די פסוק, די ווארט די כ' כימים וואס די ווארט הייבט זיך אן זעט אויס אז ס'איז אביסל איבעריג, ס'קען שטיין עס איז געווען טעג ימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, און די ווארט כ' מיינט אזוי ימים כימים, אז אזוי ווי ס'איז דא עיקר טעג איז דא נאך צוויי וואס זענען דומה צו די עיקר טעג, לרבות י א וי ב. יעצט די שקלא וטריא חזר'ט זיך איבער ביי דעם לימוד אזוי ווי די פריערדיגע, ואימא תריסר ותליסר, אז דו ביסט מוסיף צוויי טעג, דעם כ' קומט זאגן אזוי ווי ס'איז דא צוויי עיקר דא צוויי וואס מ'קען מוסיף זיין, זאל מען זאגן אז ס'מיינט י ב מיט י ג, ווי ווייסט מען ס'מיינט אויך י א, איז דא די מקור וואו ר' שמואל בר יצחק האט עס געזאגט. אמר ר' שמואל בר יצחק י ג ווייס איך ממילא איז ווייל ס'איז געווען זמן קילולי קולי ולא צריך ריבויי, איז מען אויב אזוי מרבה י א מיט י ב, ואימא שיתסר ושיבסר, אפשר ט ז מיט י ז, ענטפערט די גמרא ולא ירבה כתיב. האבן מיר אויב אזוי די צוויי לימודים אדער כימים אדער זמניהם. פרעגט יעצט די גמרא, ר' שמואל בר נחמני מאי טעמא לא אמר מבזמניהם, פארוואס האט ער נישט געלערנט ווי די לימוד פון ר' שמן בר אבא בשם ר' יוחנן? ענטפערט די גמרא, זמן זמנם זמניהם לא משמע ליה, היות אז ס'שטייט איין ווארט זמניהם, און ער האט פארשטאנען אז ס'נישט ס'ליגט נישט אין די ווארט גענוג אז מ'זאל דרש'נען דעם ה' מיט דעם מ' און מיט דעם זאגן אז ס'דא א ריבוי פון נאך טעג, ער האט געלערנט ווי די הוה אמינא פון די גמרא אז די ווארט זמניהם מיינט י א מיט ט ו, וואס איז נישט גענוג אז ס'זאל זיין א ריבוי אויף י א י ב מיט י ג. פרעגט די גמרא, ווערט יעצט פארקערט, רב שמן בר אבא מאי טעמא לא אמר מכימים, ענטפערט די גמרא אמר לך ער זאגט דההוא לדורות הוא דכתיב, די כ' הדמיון מיינט צו זאגן אזוי ווי מען האט עס געפראוועט די ערשטע יאר און עס איז געווען א יום שמחה זאל מען אלע יארן ווייטער נעמען די טעג און זיי מאכן קובע זיין אלס א יום טוב, אבער ס'מיינט נישט, דעם כ' הדמיון קומט נישט זאגן אזוי ווי עס איז דא עיקר טעג איז דא ימים וואס מען קען מרבה זיין און דעמאלט אויך לערנען. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, די גאנצע מושג אז מען קען מקדים זיין און לערנען די מגילה די טעג פאר פורים, זו דברי רבי עקיבא סתימתאה, דאס איז די הלכה, דאס איז די שיטה פון רבי עקיבא. רש י זאגט אז דער לשון סתימתאה מיינט אז עס איז דא אסאך סתם משנה'ס אזוי ווי רבי עקיבא, ער זאגט נאך א פשט, יש מפרשים אז די אלע סתם סתם משנה'ס מיט סתם תוספתות מיט סתם ספרא זענען געווען תלמידי רבי עקיבא, סתם משנת רבי מאיר, סתם תוספתא רבי נחמיה, סתם ספרא רבי יהודה, אבער ער פרעגט עס אפ ווייל מיר טרעפן אנדערע אמוראים וואס אנדערע תנאים וואס זענען אויך געווען, מען טרעפט סתם משנה'ס אזוי ווי רבי מנחם ברבי יוסי, איז רש י פרעגט עס אפ. בכל אופן צוריק צו די גמרא, די שיטה פון די משנה איז א שיטה וואס איז מחודש און נאר רבי עקיבא'ס שיטה, וואס ער זאגט די גמרא דדריש זמן זמנם זמניהם, אבל חכמים אומרים, חכמים האבן זיך געדונגען מיט רבי עקיבא, זיי האבן געלערנט און זיך געדונגען אויף די גאנצע מושג פון י א י ב מיט י ג, נאר אין קורין אותה אלא בזמנה, מען לערנט די מגילה אדער י ד אין פרזים אדער ט ו ביי די מוקפים, און דאס איז דאס. פרעגט די גמרא מיתיבי כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי יהודה, אימתי ווען איז דא דער דין אז מען קען מקדים זיין און לערנען די מגילה פריער, דאס איז נאר בזמן שהשנים כתיקנן, וישראל שרויים על אדמתם, ס'מיינט אז מ'איז מקדש אלץ על פי ראיה, און די בית דין שיקן שלוחים און די שלוחים קומען אן צו די אלע פלעצער, איז יעדער איינער ווייסט ווען איז דאס די יום טוב פסח. אבער בזמן הזה, אבל בזמן הזה מיינט אז נישט אלע אידן זענען אין ארץ ישראל, ס'איז דא אידן וואס זיי וואוינען גאר ווייט, אין מקומות נידחים, און זיי וועלן נישט וויסן ווען איז ראש חודש ניסן, ס'איז מען רעדט דא אין די תקופה וואס ס'איז נישט געווען קיין קלארע אויסגעשטעלטע לוח, עס איז געווען, מען האט מקדש געווען אפשר נאך על פי ראיה נאך דעם חורבן, אבער די שלוחים זענען נישט אנגעקומען צו די אלע ווייטע פלעצער. איז אין די בזמן הזה, הואיל ומסתכלין בה, וויבאלד אז מענטשן ווען זיי ווילן וויסן ווען איז פסח, איז זיי וועלן עס שטעלן לפי וואס זיי הערן אז מען געליינט די מגילה אין די טאג, וועלן זיי וויסן אז דרייסיג טעג שפעטער איז פסח. איז דעמאלט אין קורין אותה אלא בזמנה, ווייל ס'קען ארויסקומען א געוואלדיגע מכשול, אויב מ'וועט לערנען די מגילה בי א, און ס'וועט נתברר ווערן פאר מענטשן וואס זענען ווייט ערגעץ וואו אין חוץ לארץ, אז י א האט מען געליינט די מגילה וועלן זיי מיינען אז דרייסיג טעג שפעטער איז פסח, זיי וועלן מקדים זיין דעם אנהויב פסח און זיי ענדיגן פסח פריער, און ס'וועט אויסקומען אז זיי עסן חמץ די די לעצטע טעג וואס איז באמת יעצט פסח. איז לפי דעם בזמן הזה זאגט רבי יהודה איז אין קורין אותה אלא בזמנה. זאגט די גמרא, דער רבי יהודה וואס מיר האבן יעצט געלערנט אליבא דמאן, אין וועמען איז ער מסביר? ס'איז דא א גמרא א משנה סנהדרין רבי יהודה אלעמאל ווען ער זאגט אימתי מיינט ער צו מסביר זיין עפעס א שיטה. זאגט די גמרא וועלכע שיטה איז ער מסביר? אילימא אליבא דרבי עקיבא, דאס מיינט די שיטה פון אונזער משנה. דער שיטה פון רבי עקיבא האלט אז אפילו בזמן הזה אית להאי תקנתא. רבי עקיבא ווען ער זאגט, ווען די משנה זאגט אז מען קען לערנען י"א י"ב מיט י"ג, מיינט ער נישט נאר בזמן הבית, בזמן וואס אלע אידן האבן געוואוינט אין ארץ ישראל. רש"י זאגט אז רבי עקיבא איז געווען בזמן הזה נאך די חורבן. מיר ווייסן, סוף מסכת מכות שטייט אז רבי עקיבא האט געזען שועלים הלכו בו, רבי עקיבא איז געווען נאך די חורבן. הגם אז ער האט געלעבט אביסל ביי די בשעת די בית המקדש איז געווען איז געשטאנען, אבער די עיקר תקנות וואס רבי עקיבא האט געמאכט מיט די שיטות מיט די הלכות וואס ער זאגט איז געווען נאך א חורבן. נו אז די משנה זאגט אז מען קען לערנען י"א י"ב מיט י"ג שטייט בפירוש נישט ווי רבי יהודה אז אפילו בזמן הזה קען מען לערנען די מגילה פריער. זאגט די גמרא אלא לאו, אז רבי יהודה איז מסביר אז ער זאגט אימתי וואס איז מפרש א שיטה, איז ער נישט מפרש שיטת רבי עקיבא, נאר ער האלט ער איז מפרש די שיטה פון די רבנן אליבא דרבנן. און מיר זעען דא אז די רבנן האבן יא געהאלטן בעיקרון אז ס'איז דא א מושג פון י"א י"ב מיט י"ג, נאר דאס וואס זיי דינגען זיך מיט רבי עקיבא איז נאר בזמן הזה, ובזמן שהשנה כתיקנה וישראל שרוין על אדמתן, דאס הייסט ווען ס'איז דא באמת אלע אלע אידן זענען אין ארץ ישראל דעמאלטס מיהא קרינן קען מען יא לערנען י"א י"ב מיט י"ג, איז די די קשיא קומט צו זאגן אז ר' יוחנן זאגט אז די חכמים דינגען זיך אויף אונזער משנה מכל וכל, און זיי לערנען אז מ'קען נישט מקדים זיין קיינמאל נישט איז נישט דא אזא דין, דו זעסט דאך בפירושו של ר' יהודה בדעת חכמים אז אוודאי איז דא א מושג פון מקדים זיין, נאר היינטיגע צייטן צוליב א סיבה פון א מכשול איז מען נישט מקדים. זאגט די גמרא אין הכי נמי, תיובתא דרבי יוחנן, תיובתא ס'בלייבט אפגעפרעגט, און אלע זענען מסכים אז בעיקר דדינא איז געווען אזא מושג פון מקדים זיין י"א י"ב מיט י"ג אפילו לשיטת חכמים. איכא דאמרי, די גמרא חזר'ט יעצט איבער דעם מימרא אביסעלע אנדערש, אז אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, זו דברי רבי עקיבא סתימתאה, איז די פריערדיגע גירסא האט גורס געווען דא נאך אפאר ווערטער דדריש זמן זמנם זמניהם, לפי די גירסא איז מען דאס נישט גורס, מ'וועט שוין זען פארוואס, אבל חכמים אמרו, בזמן הזה הואיל ומסתכלין בה, אין קורין אותה אלא בזמנה. ס'הייסט לפי די איכא דאמרי, האט לכתחילה רבי יוחנן געזאגט, אזוי ווי די מסקנא פון די פריערדיגע איכא דאמרי, אז די חכמים האבן געהאלטן ווי רבי עקיבא בעיקר דדינא, נאר זיי זאגן אז בזמן הזה זאל מען עס נישט מקדים זיין צוליב א מכשול. דאס מיינט לפי די איכא דאמרי האבן חכמים אויך געדרשנט זמן זמנם זמניהם, פארדעם איז מען נישט איז מען נישט גורס דא זו דברי רבי עקיבא דדריש זמן זמנם זמניהם, ניין, זו דברי רבי עקיבא אז אפילו בזמן הזה איז מען מקדים, אבער די חכמים זאגן בזמן הזה נישט ווייל בזמן הזה קען ארויסגיין א מכשול. תניא נמי הכי, אמר רבי יהודה אימתי בזמן שהשנה כתיקנה וישראל שרויים על אדמתן, אבל בזמן הזה הואיל ומסתכלין בה אין קורין אותה אלא בזמנה. למעשה אונז פסק'נען אזוי ווי די שיטה פון די חכמים, מיר לערנען נישט י"א י"ב מיט י"ג, די פוסקים ברענגען, די ראשונים ברענגען שוין, אז ס'איז נישט נוגע נאר ס'איז דא אמאל ווען א מענטש גייט ארויס אין וועג, ער איז א אונס, דעמאלס איז דא א מקום צו דן זיין צו מ'קען יא אפשר מקדים זיין י"א י"ב מיט י"ג. יא, אבער למעשה מיר נעמען אן ווי די חכמים אז על כל פנים בני הכפרים איז זיכער נישט דא דער דין אז זיי זענען מקדים בכלל און אלע לערנען בי"ד חוץ די מוקפות חומה וואס לערנען בט"ו. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, רב אשי, קשיא ליה דרבי יהודה אדרבי יהודה, ער האט געהאט א סתירה פון צוויי שיטות פון רבי יהודה וואס מיר וועלן באלד זען, מיר גייען אין רבי ב' עמוד ב', ומוקים לה לברייתא כרבי יוסי ברבי יהודה, צוליב דעם האט ער איינגעזעצט די ברייתא אזוי ווי רבי יוסי ברבי יהודה. וואס איז די קשיא? עס איז געווען א סתירה פון די רבי יהודה וואס מיר האבן יעצט געזען ביז א רבי יהודה וואס עס שטייט אין א ברייתא. ומי אמר רבי יהודה וואס מיר האבן געזען אז רבי יהודה האלט אז בזמן הזה הואיל ומסתכלין בה אין קורין אותה אלא בזמנה, ווי קען רבי יהודה דאס זאגן? ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א קשיא. ס'איז דא א ברייתא וואס שטייט אמר רבי יהודה אימתי, ווען איז דא די גאנצע מושג אז בני הכפרים זענען מקדים, דאס איז נאר מקום שנכנסין בשני וחמישי. ס'הייסט אז ס'איז דא בני הכפרים וואס זיי גייען אריין אין די שטאט מאנטאג און דאנערשטאג, פאסט צו מאכן א תקנה זיי זאלן עס לערנען אין יענע טעג. אבל מקום שאין נכנסין בשני וחמישי, אין קורין אותה אלא בזמנה. אזוי שטייט די שיטה פון רבי יהודה אין א ברייתא. איז די גמרא זאגט מקום שנכנסין בשני וחמישי מיהא קרינן אפילו בזמן הזה. די משמע פון רבי יהודה פון די צווייטע רבי יהודה אז בזמן הזה איז ווייטער דא די מושג פון מקדים זיין ליום הכניסה אויב ס'איז דא א מושג אז די בני הכפר גייען אריין אין די שטאט בשני וחמישי. פרעגט זיך די קשיא, רבי יהודה אין די פריערדיגע, ס'הייסט רבי יהודה פון די משנה, וואס איז מסביר אימתי דארטן, רבי יהודה האלט אז בזמן הזה איז בכלל נישט דא די מושג פון מקדים זיין, ווייל בזמן הזה איז דא א מכשול וואס קען ארויס קומען וועגן פסח, איז בזמן הזה נישט נוגע די גאנצע זאך, און ווי קען זיין אז רבי יהודה זאגט אז ס'איז דא א חילוק צו די בני הכפר גייען אריין אין שטאט צו זיי גייען נישט אריין אין שטאט, ס'איז שוין נישט משנה, ס'איז שוין נישט נוגע, בכל אופן איז שוין בטל געווארן היינטיגע צייטן די מושג פון י"א י"ב מיט י"ג. ענטפערט די גמרא איז רב אשי צוליב די סתירה האט ער מוקים געווען ומוקים לה לברייתא כרבי יוסי ברבי יהודה אז די ברייתא האלט רבי יוסי ברבי יהודה אז ס'איז יא געבליבן היינטיגע צייטן די מושג פון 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 מקדים זיין. אבער נאר אין א פלאץ וואס איז טאקע דא די מושג וואס די בני הכפר גייען אריין אין די שטאט. דאס גראדע ווערט דערמאנט אין די מגיד משנה, אויף די רמב ם, וואס די רמב ם זאגט אז היינטיגע צייטן לערנט מען נאר י ד מיט ט ו, איז מ'האט פריער דערמאנט אז לשיטת חכמים איז אז בזמן הזה נישט דא די מושג פון מקדים זיין. די מגיד משנה זאגט, און נאך מער, היינטיגע צייטן איז כמעט נישט דא די מושג וואס א כפר גייט אריין אין די שטאט בשני וחמישי, ס'איז בכלל נישט דא ווייל ס'איז נישט דא קיין בתי דינים וואס זיצן מאנטאג מיט דאנערשטאג, איז דאס איז שוין נאך א סיבה פארוואס היינטיגע צייטן איז בכלל נישט דא די מושג פון ליינען פריער. יעצט זאגט די גמרא, וואס איז פשט אז וויבאלד אז מ'האט א סתירה בייט מען די שיטה פון די ברייתא, ומשום דקשיא ליה דרבי יהודה אדרבי יהודה מוקים לה לברייתא כרבי יוסי ברבי יהודה, וואס עפעס א גאנג איז דאס, האסט א קשיא גייסטו און דו בייטסט די נאמען? ענטפערט די גמרא, רב אשי שמיע ליה, דאיכא דתני לה כרבי יהודה, ואיכא דתני לה כרבי יוסי ברבי יהודה. רב אשי האט געהערט אז די ברייתא ס'איז דא וואס זאגן רבי יוסי ברבי יהודה האט עס געזאגט, נאר ס'איז געווען צוויי שיטות, אנדערע האבן געזאגט ס'איז בשם רבי יהודה, אנדערע האבן געזאגט רבי יוסי ברבי יהודה. ומדקשיא ליה דרבי יהודה אדרבי יהודה, נאכדעם האט געטראפן אז רבי יהודה די ברייתא איז א סתירה מיט די אנדערע רבי יהודה פון די משנה וואס זאגט אימתי, און דארטן שטייט אז בכלל בזמן הזה בכלל נישט דא די מושג פון מקדים זיין, צוליב דעם אמר האט רב אשי געזאגט אה, מאן דתני לה כרבי יהודה לאו דווקא, דער וואס זאגט אז די ברייתא איז אויך רבי יהודה, מסתמא ער איז נישט די גערעכטע, ער איז נישט מדויק, וויבאלד דו זעסט דאך אז ער איז זיך סותר מיט די אנדערע רבי יהודה, מאן דתני לה כרבי יוסי ברבי יהודה ער איז בדווקא, ס'הייסט נישט ער האט מחדש געווען אז רבי יוסי ברבי יהודה זאגט דאס, ער האט נאר מחליט געווען בדעתו אז דאס איז זיכער די ריכטיגע גירסא. זאגט די גמרא ווייטער, מיר האבן געזען אין די משנה כרכים המוקפין חומה מימות יהושע בן נון, קורין בחמישה עשר וכו'. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, ווי ווייסט מען בכלל די מושג אז מוקפין קען מען ליינען בט ו? ס'איז אין די פסוקים פון די מגילה שטייט דארטן די מושג פון יום ארבעה עשר ויום חמישה עשר, אבער בפירוש אז מוקפים איז חמישה עשר שטייט נישט, שטייט אז די פרזים מאכן ביום ארבעה עשר, על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר, אבער שטייט נישט אז די מוקפים מאכן בט ו. זאגט די גמרא אמר רבא, דאמר קרא ווייל ס'שטייט דאמר על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות וגומר, איז מדפרזים בארבעה עשר איז מוקפים בחמישה עשר, ס'איז די גמרא'ס תשובה איז אז איך ווייס דאך אז ס'איז דאך דא א מושג פון ט ו, און איך ווייס נישט ווען די מוקפים מאכן, שטייט אז די פרזים מאכן בי ד, און ווער בלייבט איבער? די מענטשן וואס זענען נישט פרזים, די מוקפים. און דו ווייסט דאך אז ס'איז דא א טאג פון ט ו וואס ס'שטייט בפירוש אין די מגילה, איז מאך אליינס דעם חשבון אז די שטעט וואס זענען מוקף חומה, ווייל זיי מימות יהושע בן נון ווי מ'ווייסט, אבער די טעג וואס זענען מוקף חומה זיי זענען די וואס זיי פראווען דעם ט ו. זאגט די גמרא ואימא פרזים בארבעה עשר מוקפין כלל וכלל לא, אפשר שטייט דאך נישט אז מוקפים איז בט ו, איך זאג די מוקפים זיי מאכן נישט דעם יום טוב, און דאס וואס עס שטייט אז ס'איז דא א יום טוב בט ו, דאס גייט ארויף פאר די שטאט שושן, זיי האבן דאך מלחמה געהאלטן בי ג ובי ד, און זיי האבן די טאג שנחו בהם מאויביהם איז געווען ביום ט ו, ט ו וועט מיינען פאר שושן, אבער אלע אנדערע שטעט וואס זענען מוקפים, זיי פראווען בכלל נישט דעם יום טוב פון פורים. יעצט וואס איז די הוה אמינא בכלל די גמרא גייט פרעגן אויף דעם אבער די הוה אמינא זאגן די ראשונים איז וויבאלד מ'האט שוין אויסגערעדט גלייך אנהויב די משנה אז די שטעט וואס זענען מוקפים זענען באמת געווען מער באשיצט און די נס פאר זיי איז נישט געווען אזא גרויסע ווייל זיי האבן געהאט א חומה וואס וואלט נישט געלאזט די אויבים אריינקומען אין די שטאט און די אידן האבן געוואוינט עקסטער אין עקסטערע שטעט דאס האט דאך די רמבן אנהויב די משנה איז לפי זה זייער מובן נישט נאר דעם, די רמבן וואס מיר האבן אויסגערעדט זאגט אז טאקע די צווייטע יאר האבן די מוקפים נישט געפראוועט א יום טוב ווייל זיי האבן נישט געשפירט דעם נס אזוי שטארק, דאס איז פשט אין די הוה אמינא פון די גמרא אז מוקפים כלל וכלל לא. זאגט ווייטער די גמרא, נע, ס'איז נאר א הוה אמינא, זאגן אז די מוקפים זענען נישט קיין חלק פונעם יום טוב פון פורים ולאו ישראל נינהו, זיי זענען דען נישט קיין אידן? ס'איז מ'האט דאך געמאכט א תקנה פאר כלל ישראל, מ'האט געמאכט א תקנה נאר פאר א חלק קען נישט זיין. א חלק נס איז דאך זיכער געווען פאר זיי, די אנשי כנסת הגדולה האבן געמאכט מגילת אסתר פאר אלע. דאס איז איין קשיא. ועוד, און נאך א ראיה אז מוקפים זיכער פראווען פורים ווייל ס'שטייט דאך מהודו ועד כוש. מהודו ועד כוש כתיב. דער אמת איז די פסוק שטייט אנהויב די מגילה מהודו ועד כוש, אבער שפעטער שטייט וישלח ספרים לכל מדינות המלך אחשורוש לקיים עליהם, איז ס'גייט ארויף אויף די אלע מדינות פון פון אחשורוש און אלע מדינות זענען געווען מהודו ועד כוש דאס האט זיכער געהאט אזעלכע שטעט וואס זענען מוקף חומה שטייט דאך אז דער נס און דעם קיום א יום טוב לקיים עליהם להיות עושים את יום ארבעה עשר די לקיים עליהם שטייט דארטן אין די פסוק אויך ואת יום חמישה עשר בכל שנה ושנה עס גייט ארויף אויף אלע שטעט. שטייט א לקיים עליהם גייט ארויף אויף די אלע 127 מדינות. נו, איז דאך מוכרח אז מוקפים האט א טאג, איז לכאורה קען מען צוריק גיין צו דעם פריערדיגן לימוד, אז עס איז דא א יום ט ו, און די פרזים מאכן בי ד, איז ממילא ווייסן מיר אז די מוקפים מאכן בי ט ו. זאגט ווייטער די גמרא עס איז נישט קיין ראיה ברורה, ואימא פרזים בארביסר. מוקפים בארביסר ובחמיסר, אפשר זאל מען זאגן אז די פרזים מאכן עס בי"ד, ווייל ס'שטייט דאך בפירוש דאס אין די פסוק מוקפים, וואס ס'שטייט נישט קיין בפירוש'ע פסוק. אויב זיי ווילן מאכן זיי עס י"ד, אז זיי ווילן מאכן זיי בט"ו, כדכתיב אזוי ווי מיר זעען דאך אז ס'שטייט להיות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר ואת יום חמישה עשר בו בכל שנה, מיינט די גמרא די הוה אמינא צו זאגן, ווער זאגט אז ס'מוז זיין ט"ו, מוקפים מ'זאל קענען קלייבן אדער י"ד אדער ט"ו. ענטפערט די גמרא, אי הוה כתב את יום ארבעה עשר וחמישה עשר, ס'וואלט נישט געשטאנען ואת יום חמישה עשר, ס'וואלט געשטאנען יום ארבעה עשר וחמישה עשר, דעמאלט אין הכי נמי כדקאמרת וואלט מען געקענט טייטשן אז זיי קענען ליינען ווען זיי ווילן. השתא דכתיב את יום ארבעה עשר ואת יום, ס'איז דא אזא הפסק, ואת יום חמישה עשר, עשה את ופסיק און האט געמאכט א הפסק, און די הפסק מיינט צו זאגן הני בארבעה עשר והני בחמישה עשר. שוין, איז יעצט ווייסען מיר אז מוקפים איז ב האט א עקסטערע טאג ביום חמישה עשר. פרעגט די גמרא, ואימא פרזין בארביסר, מוקפין אי בעו בארביסר אי בעו בחמיסר. דאס הייסט מיר האבן נישט געטייטשט ריכטיג די פריערדיגע שטיקעלע גמרא, די פריערדיגע שטיקעלע גמרא וואס די גמרא האט געפרעגט ואימא פרזין בארביסר, מוקפין בארביסר ובחמיסר, איז די גמרא'ס קשיא געווען אז די מוקפים זאלן לערנען י"ד און ט"ו, אפשר דארפן זיי לערנען ביידע טעג. אויף דעם האט די גמרא געענטפערט אז זיי קענען נישט לערנען ביידע ווייל ס'שטייט א הפסק אז י"ד איז פאר זיי און ט"ו איז פאר זיי. יעצט פרעגט די גמרא אז אפשר די מוקפים קענען לערנען טאקע נאר איין טאג אבער זיי קענען זיך קלייבן אדער י"ד אדער ט"ו. ענטפערט די גמרא, אמר קרא בזמניהם, זמנו של זה לא זמנו של זה. דאס מיינט מען לערנט פון די פסוקים אז יעדע איינער האט זיך זיין טאג, און אין די טאג וואס די פרזים לערנען קענען נישט די מוקפים לערנען, יעדע איינער האט א עקסטערע טאג, איז דארף זיין טאקע ווי מיר האבן גערעדט. זאגט ווייטער די גמרא ואימא בתליסר, דאס הייסט אפשר די מוקפים זאלן זיין י"ג, דאס הייסט אפשר שושן זאל זיין בט"ו, די פרזים בי"ד, מוקפים שטייט דאך נישט אין די מגילה, אז מוקפים זאלן לערנען בי"ג, מיר האבן דאך געזען אין דף אין די עמוד א' אז י"ג איז א טאג וואס איז זיכער א טאג פון נס, א טאג וואס ס'פאסט צו זאגן אויף דעם אז ס'איז א טאג פון קריאת המגילה און מ'דארף עס אפילו נישט מרבה זיין. ענטפערט די גמרא כשושן. איז רש"י זאגט אז וויבאלד עס איז נישט דא קיין רמז ווען די זמן פון מוקפין איז, איז אז די מגילה שטייט נישט און ס'שטייט אז שושן ליינט בט"ו איז מסתברא אז די טאג איז די טאג פון די מוקפים, מ'וועט גיכער זאגן אז ט"ו איז די טאג פון די מוקפים ווייל שושן בכל אופן ליינט אין דעם טאג. דער רבינו חננאל לייגט צו נאך א קנייטש, רבינו חננאל זאגט אז וויבאלד שושן איז א מוקפת חומה און ליינט בט"ו, איז מסתבר אלע מוקפות חומה איז בט"ו, ווייל מסתמא זענען זיי דומה צו שושן, שושן אליין איז דאך א מוקפת חומה. ביז דא האט די גמרא גע'דרש'נט די פסוקים וואס עס שטייט סוף די מגילה לקיים עליהם להיות עושים את יום ארבעה עשר, איז אונז האבן געלערנט אז די גאנצע שטיקעלע שקלא וטריא גייט ארויף אויף קריאת המגילה, צו די קריאת המגילה איז בי"ד צו בט"ו ווי מען ווייסט דאס, אבער באמת די לשון פון די פסוק איז להיות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר, איז די ווארט עושים פאסט נישט אזויפיל אויף די קריאת המגילה, ס'פאסט מער אויף די אנדערע מצוות, און די גמרא זאגט אין הכי נמי איך ווייס אז דעם יום טוב פון פורים איז י"ד פאר די פרזים און ט"ו פאר די מוקפים, אשכחן עשיה, עשיה מיינט די משתה מיט די יום טוב וואס איז דא. פרעגט אבער די גמרא זכירה מנלן, און וואו ווייסטו אז די קריאת המגילה וואס רופט זיך אן זכירה, דערמאנען די מעשה, דערמאנען די מחיית עמלק פון דעם, ווי ווייסט מען אז דאס איז אויך געזאגט געווארן אז ס'האט די זעלבע הלכות ווי די עשיה, אז ס'איז דא עקסטער די פרזים און די מוקפים? ענטפערט די גמרא אמר קרא והימים האלה נזכרים ונעשים, איתקש זכירה לעשיה, איז די אלס וואס איז דא די עשיית המצוות איז די זכירה איז די זעלבע זאך, איז אויב די עשיית המצוות איז בי"ד פאר די פרזים און ט"ו פאר די מוקפים איז די קריאת המגילה די זעלבע זאך. יעצט גייט די גמרא אריבער צו נאך א נקודה בקשר צו די חומה וואס מען זאגט ס'דארף זיין מימות יהושע בן נון. זאגט די גמרא מתניתין דלא כי האי תנא. אונזער משנה גייט נישט ווי די תנא דתניא אין די ברייתא האבן מיר געלערנט רבי יהושע בן קרחה אומר כרכין המוקפין חייבין מימות אחשורוש קורין בחמישה עשר ער לערנט אז ס'האט נישט צו טון אזעלכע שטעט וואס זענען געווען מוקפות חומה מימות יהושע בן נון, נאר מימות אחשורוש. איז די גמרא זאגט מאי טעמא דרבי יהושע בן קרחה, זאגט די גמרא פשוט, כי שושן, מה שושן מוקפת חומה מימות אחשורוש וקורין בחמישה עשר, אף כל שכן מוקפת חומה מימות אחשורוש קורין בחמישה עשר. פרעגט די גמרא ותנא דידן, און באמת דער שטיקל הגמרא קומט מסביר זיין א פשוט'ע מושג אין אונזער משנה, וואס איז פשט אין אונזער משנה אז מ'האט אוועקגעשטעלט שטעט וואס האבן א חומה מימות יהושע בן נון האבן א עקסטערע הלכה, וואס עפעס מימות יהושע בן נון ווען מ'איז אריינגעגאנגען אין ארץ ישראל, וואס האט עס א שייכות? עס הייסט מילא די סברה וואס מיר האבן פריער דערמאנט פון די רמב"ן, אז א שטאט וואס איז מוקפת חומה, האט די סברה זאגט אז דער נס ביי אים איז געווען א קלענערע, דאס איז מובן, אבער וואס עפעס מימות יהושע בן נון? זאגט די גמרא, אונזער תנא מאי טעמא יליף פרזי פרזי, כתיב הכא על כן היהודים הפרזים, וכתיב התם, ס'איז א פסוק אין די תורה, אין פרשת דברים, כל אלה, דארטן אין לשון פון די פסוק, כל אלה ערים בצורות חומה גבוה דלתים ובריח לבד מערי הפרזי הרבה מאוד. איז די גמ' לערנט ארויס מה להלן אזוי ווי יענער פסוק פון פרזי מיינט מוקפת חומה מימות יהושע בן נון, אף כאן מוקפת חומה מימות יהושע בן נון. אז און ס'איז א רמז אז דאס וואס עס שטייט, יענער פסוק שטייט ווען מ'איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל, ווען משה רבינו אין די צייטן פון יהושע, שטייט דארטן די ווארט פרזי, איז א ראיה אז די אנשי כנסת הגדולה האבן ווען זיי האבן געזאגט די ווארט פרזי האבן זיי געמיינט אוועקשטעלן דעם זעלבן מושג פון פרזי אזוי ווי די די מושג וואס שטייט אין די תורה, און דארטן מיינט דאס אז די תקופה פון יהושע בן נון, איז ביי אונז מיינט דאס אויך אזוי. איז באמת דאס איז נישט קיין תירוץ צו מסביר זיין וואס איז טאקע פשט אין דעם, ס'איז נאר א מקור אז מ'גייט לפי די חומה פון ימות יהושע בן נון, פארוואס האבן טאקע די אנשי כנסת הגדולה זיך אזוי אוועק געשטעלט? עס איז דא די ר"ן ברענגט א ירושלמי, מ'טוט איבער זאגן אפשר די בית יוסף אין נאמען סימן תרפ"ח, ער זאגט אז די אנשי כנסת הגדולה האבן עס געוואלט דווקא תולה זיין אין די ימות יהושע, וויבאלד דער נס איז געווען אין די צייטן וואס ישראל איז געווען חרוב, ס'איז דאך געווען צווישן חורבן בית ראשון און חורבן בית שני, האבן זיי געוואלט בדווקא אז ס'זאל זיין א זכר פאר די פאר די בית המקדש, אזוי ווי מיר האבן געלערנט אין סוף מסכת ראש השנה, אז מען דארף מאכן ציון היא אין דורש לה, דאס הייסט מען זוכט צו מאכן א זכר פאר די בית המקדש, האבן זיי אוועקגעשטעלט אז מען זאל געדענקען בית המקדש מיט דעם וואס מען האט אוועקגעשטעלט אז ס'דארף זיין שטעט וואס מוקפות חומה מימות יהושע בן נון, לפי דעם איז דער חשבון געווען אז ארץ ישראל וועט האבן טאקע א אנדערע טאג, ירושלים און אפשר טבריה, אדער דאס הייסט די שטעט אין ארץ ישראל וועלן האבן א מיוחד'דיגע טאג פאר פורים וועט מען געדענקען די חשיבות פון ארץ ישראל, דאס וועט דערמאנען דעם ענין פון די בית המקדש. זאגט די גמרא בשלמא לרבי יהושע בן קרחה לא אמר כתנא דידן, פארוואס האט ער נישט געלערנט אז ס'איז תלוי אין די ענין פון אחשורוש, איז אז ס'איז נישט תלוי מיט יהושע, דלית ליה פרזי פרזי האט נישט מקבל געווען די גזירה שווה מרבו, אלא תנא דידן, אונזער תנא מאי טעמא לא אמר כרבי יהושע בן קרחה. זאגט די גמרא, מאי טעמא, דהא אית ליה פרזי פרזי, וואס הייסט, אונזער תנא האט געלערנט אז ס'איז תלוי בימות יהושע בן נון ווייל ער האט געהאט מקבל געווען גזירה שווה מרבו. ענטפערט די גמרא נישט דאס איז די קשיא, אין הכי נמי, ס'איז מובן פארוואס ס'איז דא דא א מחלוקת, ער האט יא מקבל געווען גזירה שווה מרבו ער נישט, ס'איז דאך די כלל איז דאך אין אדם דן גזירה שווה מעצמו איז מובן די מחלוקת. נאר די שאלה איז א אנדערע זאגט די גמרא אלא הכי קאמר. די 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 שאלה איז אלא שושן דעבדא כמאן. שושן, וואס איז פשט די טאג שושן מאכט ט"ו? לכאורה לא כפרזים ולא כמוקפים. דאס איז שושן האט דאך נישט קיין חומה מימות יהושע בן נון. איז פארוואס האט שושן געמאכט בט"ו? אמר רבא ואמרי לה כדי, שאני שושן הואיל ונעשה בו נס. שושן איז מיוחד מיט דעם ענין וויבאלד אז איז די אמת איז דא צוויי טייטשן אין ראשונים, רש"י טייטשט אז די ווארט איז אז וויבאלד אז זיי האבן באקומען א טאג נאך א טאג צו מלחמה האלטן איז אויסגעקומען אז זייער טאג האבן וואס זיי האבן געהאט א יום טוב שנחו בהם אויביהם איז געווען בט"ו, איז שושן וויבאלד במציאות איז זייער יום טוב געווען ט"ו האט מען אוועקגעשטעלט אז פאר זיי איז דאס ט"ו. אבער אנדערע ראשונים זענען מסביר אז שושן ווייל דארטן אליין האט פאסירט דעם עיקר נס, פאר דעם האט מען קובע געווען א יום מיוחד פאר שושן אפילו מיט דעם קריטעריונים וואלט ער געדארפט זיין בי"ד, האט מען אים געוואלט מחשיב זיין האט מען אים געגעבן ביום ט"ו. זאגט יעצט די גמרא, בשלמא לתנא דידן, וואס אונזער תנא זאגט אז חוץ פונעם חילוק אז ס'איז דא אזעלכע שטעט וואס האבן א חומה מימות יהושע בן נון און אזעלכע וואס נישט, איז דא נאך א שפאלט אז שושן איז נאך א יוצא מן הכלל, איז לויט אונזער תנא איז מובן פארוואס די מגילה שטייט אז ס'איז דא אנדערע סארטן מדינות מיט אנדערע סארטן שטעט, היינו דכתיב מדינה ומדינה ועיר ועיר, מדינה ומדינה איז געקומען צו מאכן א חילוק לחלק אז ס'איז דא אזעלכע וואס איז מוקפין חומה מימות יהושע בן נון, און ס'איז דא אזעלכע וואס זיי לערנען נישט ווייל זיי זענען נאר למוקפות חומה מימות אחשורוש, ס'הייסט אפילו שטעט וואס זענען מוקפות חומה איז דא אזא שטאט און אזא שטאט. פארוואס שטייט עיר ועיר נמי לחלק בין שושן לשאר עיירות? ס'איז דא נאך א יוצא מן הכלל, הגם אז ס'איז מוקפת חומה נישט מימות יהושע בן נון סיי ווי סיי בט"ו. ס'איז די ווערטער מדינה מיינט נישט דווקא א מדינה מיט א שטאט, ס'מיינט אז ס'איז דא מקומות נפרדות וואס האבן אנדערע הלכות. עס איז דא צוויי מאל וואס מ'דארף מאכן א חילוק לויט אונזער תנא. זאגט די גמרא אלא לרבי יהושע בן קרחה, בשלמא מדינה ומדינה לחלק בין שושן לשאר עיירות, איז מובן, אלא עיר ועיר למאי אתא, לויט אים איז דאך נישט דא קיין מושג מימות יהושע בן נון, ס'איז נאר דא מוקפת חומה, שושן גייט אריין אין דעם, אלע עיירות וואס האבן א חומה מימות אחשורוש גייט אריין אין דעם, און נאכדעם איז דא די וואס האבן נישט קיין חומה, וואס האבן נישט דא קיין נאך נאך א דין. ענטפערט די גמרא אלא עיר ועיר למאי אתא לויט רבי יהושע אמר לך רבי יהושע בן קרחה ולתנא דידן מי ניחא, לויט אונזער תנא איז יא ניחא פארוואס ס'דארף שטיין די אלע פסוקים, כיוון דאית ליה פרזי פרזי איז ווייטער מדינה מדינה למה לי, ער דארף דאך נישט לערנען פון מדינה, ער ווייסט דאך וואס פון זיין גזירה שווה. אלא קרא לדרשה הוא דאתא, וכדרבי יהושע בן לוי הוא דאתא. נאר ס'קומט צו לערנען אזוי ווי רבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, כרך וכל הסמוך לו, דאס מיינט אז ווען ס'איז דא א דין אז א כרך ליינט בט"ו איז נישט נאר די כרך, נאר די אלע וואס זענען די קליינע ארום ארום דעם שטאט, די נענטער צו די נאנטע צו דעם שטאט האבן אויך דער דין אז זיי ליינען בט"ו. און די זעלבע זאך זאגט ער ווייטער, וכל הנראה עמו, דאס הייסט אדער ס'איז דא א שטאט וואס איז נראה מיט דעם כרך, דאס הייסט מ'קען אים זען פון דעם כרך, איז אויך די הלכה אז ס'ליינט בט"ו. אז ס'האט א דין אזוי ווי די כרך, און דאס קומט מדינה מדינה צו זאגן די מדינות ארום דעם, די שטעטעלעך ארום דעם כרך, וואס איז נראה אדער סמוך האט אויך די דין ווי דעם כרך. עד כמה ביז וואו הייסט סמוך? אמר רב ירמי' ואיתימא רב חייא בר אבא כמחמתן לטבריה, ס'איז איין פלאץ לעבן טבריה דאס איז א מיל. פרעגט די גמרא ולימא מיל זאל מען זאגן גלייך א מיל, הא קא משמע לן דשיעורא דמיל כמה הוי מחמתן לטבריה, מענטשן האבן געוואוסט וויפיל צייט ס'נעמט צו גיין פון חמתן לטבריה, האט מען בדרך אגב מגלה געווען אז דאס איז דער שיעור פון חמתן לטבריה איז א מיל. איז למסקנות הדברים, דא ענדיגט זיך די סוגיא, איז אויסגעקומען אז מען האט געזאגט אז די מוקפין איז בט"ו, דאס איז א קלארע זאך וואס מען חשבונ'ט פון די מגילה, די מושג אז ווער איז דאס א מוקפים איז טאקע א מחלוקת, אויב מען דרשנ'ט פרזי פרזי דרשנ'ט מען דאס אז נאר וואס זענען מוקפות חומה מימות יהושע בן נון, און נאך האט די גמרא צוגעלייגט אז טאקע נישט נאר דער שטאט נאר די וואס זענען סמוך ונראה, איינע פון די צוויי זאכן האט אויך די הלכה אז מען ליינט בט"ו און אזוי ווערט גע'פסק'נט. שוין לאמיר אפשטעלן דא.